Practicament pas agut de classicisme en Occitània, a part aquel importat, mas aquò es pas tipic d'Occitània, i a pas de classicisme en Itàlia, lo classicisme es un fenomèn prèstament parisenc, francés. Eh? I a de concèptes atal qu'efectivament, que l'auriá tornar visitar. Véser. Après, i a d'artistas, justament, que son identificats. Pensi a de monde coma Pau Cézanne, per parlar dau sègle 19. Es respècte de qualquarren, mas efectivament, mas Cézanne es un pauc quicòm de particular, perque, vòli dire, çò que cercava probablament Cézanne, èra, bon, i aviá los paisatges, tot çò que voliá, mas se s'agacha tot çò qu'a pintrat sus la Santa Victòria, per ieu, soi pas lo sol que pensa que cercava vertadièrament, coma dire, l'èime de la pintura. E aquò que lo tafurava, que voliá véser, n'aviá parlat, ne podrem parlar apèi, mas n'aviá parlat avec, cossí s'apèla, Charles-Pierre Bru, que foguèt qualqu'un plan important per ieu, e qu'es qualqu'un d'important, amai se los franceses an pas l'abituda de lo considerar atal. Mas, vòli dire, Cézanne es un pauc particular, perque dins son epòca es pres per aquò. Alors, es que i a un ligam entre aquela recèrca e lo fach d'èsser occitan? Soi pas segur. Mas enfin, apèi, çò qu'a pintrat, alors, se definís un pintre occitan, qualqu'un que pintra de paisatges d'Occitània, es un pauc reductiu. Oui, perque fin final, Van Gogh o Courbet son de pintres occitans en aqueu moment. E son pas los sols, vòli dire, i a tot un fum, e Nicolas de Staël e tot aquò, que ven del sud per pintrar, mas n'i a maites. Es que son de pintres occitans, sabi pas. Es dificil, passat de dire. Après, a l'epòca modèrna, es mai aisit, perque a cap d'un moment, vòli dire, n'i a que son clarament revendicats coma occitanistas. Ben, per exemple, quauqu'un coma Ben Vautier es completament identificat occitanista e s'i vei. Efectivament, qualqu'un coma Ben Vautier, mas tanben sus Tolosa, per exemple, i aviá, que s'apelava lo grop Pintura Iteracion, Christian de Cambiaire, qu'a fach de pintura abstracta tot lo temps, mas Christian de Cambiaire se revendicava coma nacionalista occitan, el tanben. Vòli dire, Charles-Pierre Bru, qu'a fach de pintura abstracta tanben, e que a estat director de las Annalas de l'Institut d'Estudis Occitans, etcetèra, etcetèra. Vòli dire, a participat a l'accion occitanista tot lo temps, eh? I a un, coma dire, es lo fach que son revendicats coma occitan que, coma, oui, occitanista, que se pòt dire, dins aquel cas es vertadièrament de pintura occitana, perque i aviá una consciéncia plan très fòrta d'èsser occitan. Es verai qu'es complicat de definir per un art picturau, fin final, perque la literatura, bon, vaquí, basta d'escriure en occitan, basta de parlar en occitan, mas per la pintura es dificil, es complicat d'imaginar pintrar en occitan. I a un exemple qu'es plan interessant, n'aviá parlat fòrça amb lo Félix Castan, e lo Pierre Puget de Marselha, que Pierre Puget, l'escultor del sègle 17, e donc Puget, efectivament, i a quicòm dins Puget que fa que, efectivament, i a una granda diferéncia amb çò que fan los escultors de la meteissa epòca del classicisme francés. Puget, efectivament, a fach una carrièra a París, enfin, a París, non? Si, perque faguèt, cossí s'apèla, l'estatua de Ludovic XIV, mas e a plan trabalhat en Itàlia tanben, en Itàlia èra plan presat, perque èra mai vesin dels Italians, finalament, que dels Parisencs. Aviá un estil particulièr que lo raprochava mai dels Italians o èra simplament geografic? Non, èra pas solament geografic, èra lo estil, lo biais de far, lo biais d'escultar de Puget que lo avesinava dels Italians. Tanben, perque un biais qu'èra un pauc, èra demorat baròc, èra pas passat al classicisme, èra demorat baròc. Mas i a de pintres a Tolosa tanben, que se pòt dire que pas tot lo temps e pas sovent, mas ja de tipes coma Detreuil o son de pintres que son pas jamai estats classics, son demorat baròc. Alors, dins aquel cas, tanben, efectivament, se pòt dire, mas seriá un gròs trabalh de far una istòria de la pintura, enfin, dels arts plastics occitans, là, uf, ieu me lo senti pas, eh? Es tròp complicat. Personalament, mescli pas las activitats, son plan desseparadas, perque considèri que mon activitat coma plastician es essencialament una activitat abstracta, que se pòt pas far en literatura. La literatura abstracta existís pas. E sabi pas tròp cossí poiriá existir. Seriá un pauc complicat. E se poiriá i anar, i a de tentativas, i a d'ensages de far de causas un pauc mai, mas bon, es complicat. E alors, per ieu, mescli pas los dos. Mas quand escrivi, escrivi, quand fau de pintura, es pas mai de pintura, mas es quicòm mai, vòli dire. Oui, s'agís pas de posquer dire en imatge ce que si pòu dire emé lei mots, quoi. Non, vesi pas l'interès. Alors, benlèu se fasiá de pintura figurativa, perqué pas, benlèu, se pòt contar en imatge çò que se fa, çò que s'escriu, mas es pas lo cas. Donc, i a pas de ligason, practicament. Es pas completament vertat, perque n'i a una, perque çò que m'interèssa es la recèrca tanben, en escrivant tanben, l'escritura per ieu es un motiu de recèrca, trobar de formas novèlas, de formas, de causas que per los arts plastics tanben. Soi totjorn en tren de cercar, de furgar, de trobar quicòm que me pòrta, qu'es novèl, almens per ieu. Ai pas la pretension de tornar reinventar tota la pintura, mas voilà. E en aqueste moment soi en tren de trabalhar sul blanc, perque ieu m'a totjorn agradat, e ara aquò es surprenent, lo quadrat blanc sur blanc de Malevich. E quicòm d'important, perque quicòm de lo meteis temps de tragic. Perque amb aquò, Malevich ditz, pòdi pas anar mai luènh dins l'abstraccion. E bon, soi arribat aquí e pòdi pas anar mai luènh. E d'alhors, s'es botat, es tornat al figuratiu après. Mas aquela limita l'aviá perque en aquel moment i aviá pas de teorician vertadièrament de la practica artistica. E calguèt esperar Charles-Pierre Bru, ambe son libre Les Éléments picturaux, que fuguèt publicat en Belgica, onte Bru explica cossí fonciona tota la pintura occidentala. Totes los tablèus son estructurats a l'entorn d'una dominanta colorada, que de còps es pas dins lo tablèu. De còps es facil de l'atrapar, ambe le Tournesol de Van Gogh, sabèm qu'es entorn del jaune, etcetèra. Mas i a tot un fum de pintura que Bru n'a fach l'analisi, e a la facultat de Louvain an contunhat l'analisi per ne far, per mai que tot un fum de tablèus, e cada còp fonciona, disiá, e es atal que fonciona. Bru s'es pausat lo problèma de dire cossí far per pas aver de dominanta colorada dins lo tablèu, per lo rendre mai abstracte. A trabalhat sur la dimension, etcetèra. Tanben. Mas alors, èra plan interessant, eh? Alors, n'es arribat, aquò qu'es plan interessant, que n'es arribat a una conclusion que, d'un biais o d'un autre, s'avesina de çò que s'es passat dins la musica amb Schoenberg, eh? E d'autres sons. E Bru ditz, cal far de la pintura non tonala, qu'i a pas de tonalitat. E sur lo tablèu de Bru, i a pas de tonalitat dominanta, totas las colors son egalas. E se botas sur un cercle, sur un cercle, de las meteissas proporcions, totas las colors que son dins un tablèu de Bru, e se fas virar lo cercle, lo resultat es un gris neutre. E es sorprenent. E quand tu los agachas, efectivament, sas pas ont botar l'uèlh, perque i a pas res que, en mai, que siá privilegiat, i a pas una color que siá privilegiada. Bon, coma voliá pas tornar far çò qu'a fach Bru, e fai de causas plan diferentas, etcetèra, me soi demandat tanben se voliá far de causas abstractas, en fasent de collage d'objèctes qu'aviá trapat dins la brutícia o dins d'autres luòcs, vòli dire, de causas atal, vòli dire. E es que totjorn abstracte, aquò. Alara, la responsa es un pauc ambivalenta, se pòt dire sí e non. Sí, perque dins l'estructura, fasiá una estructura quadrada, totjorn plan, plan quadrada, etcetèra. Mas non, perque aquel objècte a ben un passat, e un passat es aquí, e se pòt pas escafar. Se trobam fàcia a de problèmas, bon, son pas de problèmas existencials, cal èsser clar, mas sur de problèmas artistics que, personalament, m'an totjorn interessat, m'an totjorn demandat, alòrs, de qué i a darrèr tot aquò, cossí pòdi far ambe tot aquò? Ouais, coma despassar lo limit encara un còp. Ah oui, après, i a plus qu'a interrojar la forma, fin finala. La forma es simple. Alors, mai es simple, mai, per ieu, mai es abstracte, eh oui. I a aquò. Per exemple, lo cercle es pas una forma abstracta. Lo cercle es una forma organica. Puèi, es organica de la natura, mai o mens, se trapa de causas, coma dire, que son redondas, mai o mens redondas, de las pèiras, tot aquò. E mai de vertadièrament dreta, quadrada, i a pas de quadrat dins la natura. E mai l'esfèra, hein, fin finala, quand pensam, a l'èl, se t'agachas la luna, tot, oui, es redonda. Tot, oui, tot, es redonda. E i a pas degun que la tròba elliptica, e amai se es pas vertadièrament redonda, mai bon. E alors, en aquel moment, son en tren de trabalhar sul blanc, perque, alors, una causa blanca, se vei que de blanc, de çò que nautres disèm es blanc, n'i a maites, n'i a tot un fum de blanc. I a de nuanças dins lo blanc. Oh, i a maites. E alors, quand le bota a costat, tot d'un còp, i a un que, e ben, l'efèct que fa es pas mai blanc, deven gris o deven, eh? Alors que se tu le pren tot sol, te dises, ah, aquò es blanc. E puèi le bota a costat d'un autre, e dises, puta, es pas mai blanc. E puèi lo blanc s'i pòt pèrdre dedins. E es aquò qu'es plan interessant tanben. Coma tu lo definisses en tant que art occitan, justament, ton trabalh? Ben, per ieu es un art occitan, perque ieu soi occitanista, donc es un art occitan, per fòrça. Abstracte, etcetèra. Mas non, e ben, perqué pas? Ieu, ben, disi pas perqué i aurà pas d'art occitan abstracte. L'art occitan es pas çò que, es pas sonque, e plan sovent de l'IEO, per exemple, aviá entendut de causas que les disián, çò qu'èra occitan, c'est que quand quora pintrava de paisatges occitans, de glèisas occitanas, tot aquò. Ouais. Es plan fantós, mas es pas tipicament, eh? Oui, es un pauc limitatiu.